Well, Major le skill nachhol agam sa namalahar a bawailam a bheith agam Beidir. Beidir go be rubbag raw han and actually tashak their Ian skill ura olam. Tá go leor dus is go dearhin go leor leascail na agam. Tá cinneal tá mé master a mai her a wach sa ceáil, bawailam a bheith níos fearr. Agus bawailam a bheith níos fearr an rochar fasta dearhin. Beidir rud nachhol Ian skill agam fan a hanya agus sin an óránaíocht. Tá some mór agam in san óránaíocht. Bawailam a bheith abalta óran na rá. Níl mé abalta nóta a channeal charabí. Agus níl agam ag Beidir trín ó ceartha nóta, agus má tá 8 nóta san óran, caithi mé an trín ó ceartha nóta sin a chórins idir na nóta tá san óran. Agus chéan sé an cruí orm sa agus nuair a tíam daoine eile ag ceáil, tá cinneal éad orm nach deag lom híon sin na dhéanú, mar go bhfuil an sa mogam sa in san ceáil. Bhí mé a gcarc YouTube an sin na málah agus tá rins rangana ón na chuidún na daoine cosúil liomsón. So níl mé rá nach mhaithí mé tríal as fios a chur mar scileanna óránaíochta amach seo. Beidir scill eile, bhí mé measar an maithnar a bhí mé óg ag an féinteáil agus ag an líníocht. Agus a ríist nuair a tíam daoine nó i deanú picture ainta mai, nó inné picture ainta mai a féinteáil. No beidir a haringt. A ríist bí an fun orm sa sinna dhéanú go fáil. So tá some agam sa beidir pilliú ráis ar sin agus rudbug péinteala a dhéanú amach an seo do bhíon an tam na sinna dhéanú.